abrieron las ventanas para asomarse, sorprendidos vieron que eran los portadores del fuego, montados en sus libélulas mecánicas, mezcla extraña de bichito de luz y dragón, que enterados de lo que estaba pasando en Cardalópolis, vinieron a traer la luz y el calor que ellos tanto estaban necesitando. Esos amigos, los portadores del fuego, se llamaban igual que los mosqueteros. Eran tres: Athos, Aramis y Porotos, su aprendiz, quien tenía mucha menos experiencia que los demás y metían la pata bastante seguido. Al ver tanta oscuridad, pasaron casa por casa, dejando su fuego, y de a poco el pueblo se fue iluminando y recuperando sus colores. Había algo que todavía no había sucedido. La gran fogata permanecía apagada. Felices los habitantes de haber recuperado la luz y el calor, le pidieron a los tres portadores del fuego que los ayudaran a celebrar la fiesta de la gran fogata que tanto querían prender, como lo venían haciendo en los últimos 20 años. Y así fue que todos juntos, los pobladores y sus amigos, Athos, Aramis y el joven aprendiz Porthos, sí, se llamaban igual que los tres mosqueteros, pudieron finalmente festejar los 20 años de su fogata.
hola. Hugo, Abigail y Marisol López, por favor, en el escenario. Hugo, Abigail y Marisol López los esperan en el escenario. Hermanos, en esta noche vamos de San Juan. Jesús, que ha pasado la muerte a la vida, hoy invita a todos sus hijos para bendecir el fuego, tirando lo viejo y para que aparezca el calor, ese calor que todos esperamos con este fuego. Oremos. Oh Dios, que por medio de tu Hijo has dado a tus fieles el fuego de tu luz,
santifica este fuego y enciende en nosotros durante esta fiesta de San Juan un deseo tan grande del cielo que podamos llegar con un corazón limpio al cielo. Por Jesucristo nuestro Señor, y damos un fuerte aplauso a este fuego encendido en la fiesta de San Juan, con toda fuerza, iluminando el corazón, la familia, dándole fuerte ese aplauso a los organizadores que durante 20 años comenzaron esto como un pequeño inicio y hoy es esta gran fiesta. A San Juan, que nos mostró el precursor a Jesús, a todos los cardalenses y a todos los invitados que vinieron a ver esta gran fiesta de San Juan. ¡Viva San Juan! ¡Viva Cardales! ¡Viva la patria! ¡Viva este fuego santo! Y que no se queme ninguno. Y 20 años, como dice el tango, que 20 años no es nada. 20 años agradeciendo a Dios y agradeciendo toda esta gran fiesta que se ha celebrado en su honor, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y que Dios los bendiga a todos. Fuerte ese aplauso a este fuego que nos calienta y nos ilumina a todos y que nos da el calor de lo que es una fiesta, la fiesta de San Juan. Damos un fuerte aplauso a todos y cada uno de los que han trabajado en la realización de esta fogata. 20 años cumple, señoras y señores, el trabajo de un grupo de vecinos que un día dijeron vamos a hacer esto, y con esfuerzo y mucho, pero mucho trabajo llegamos a esta jornada. Fuerte el aplauso para todos y cada uno de los que han trabajado para esta fogata 2013. Guillermo Col, por favor, al escenario.
podemos compartir con ellos un buen momento e inmediatamente los fuegos artificiales. Algo más de participación de la banda y luego los fuegos artificiales. Muchísimas gracias a todos nuevamente por estar acompañando en esta espectacular noche de San Juan. Vanessa Regueiro está aquí en el control de sonido, está buscando a su mamá. Vanessa Regueiro está aquí en el control de sonido.